Lagi asik jalan sore di Turki, nggak sengaja lihat si putih lagi ngorok. Kayaknya dia lapar. Di Turki ada banyak banget kucing jalanan yang cantik-cantik. Makanya di setiap supermarket pasti jual makanan kayak gini ya. Hei, bangun. Bangun. Dan walaupun mereka kucing liar, tapi mereka manja banget sama manusia. Makanya Turki cocok banget buat kalian cat lovers. Ada si Giant datang. Lapar ya? Nah, tak lupa mereka juga ucapkan terima kasih kalau habis dikasih makan. Lucu banget ya.